Fokupers realiza serimónia tomada de pose ba Diretór Ezekutivu foun ba períodu tinan 2024 to'o 2027. Serimónia tomada de pose ne'e realiza Salaun Marfim Fokupers, Farol, Dili, sesta-feira, loron 14 fulan Juñu tinan ne'e. Diretora sesante Fokupers, Maria Fátima Pereira Guterres hatete, durante tinan tolu buat barak ne'ebé konsege ultrapasa hodi haree ba iha problema liuliu vítima violénsia bazeia ba jéneru. Nafatin kria planu oinsá halo kooperasaun ho parseiru xave sira, inklui governu, hodi haree ba problema vítima sira-nian, no Fokupers konsege asuntu balun tama ba iha rede ASEAN ninian, hanesan Uma Mahon. Ha'u hanoin durante tinan tolu, buat barak ne'ebé ita konsege ultrapasa hodi haree ba iha problema sobrevivente sira-nian, violénsia bazeia ba jéneru. Ne'ebé durante ne'e dezafia ha'u, fó ha'u ideia brillante sira, atu tenke hanoin estratéjiku, tenke kria nafatin planu, atu oinsá kria kooperasaun ho parseiru xave sira, liuliu governu atu haree ba iha problema sira-nian, liuliu ha'u hanoin buat boot ida ne'ebé konsege ha'u halo mak lori Fokupers tama iha rede ASEAN nian ne'ebé haree ba iha mahon nian, ne'e lidera husi organizasaun ida iha Taipei ne'ebá. I depois buat seluk tan mak ha'u hanoin kooperasaun servisu sira ne'ebé durante ne'e ita la kole atu nafatin kolabora ho ministériu xave sira, ho Ministériu Edukasaun, tanba ne'e ami konsege mós publika relatóriu ida kona-ba mekanizmu referál violénsia bazeia ba jéneru iha eskola, no mós polítika, haree ba iha prosesu polítika pilotus ba eskola nian, ho mós ho Ministériu Solidariedade Sosiál, tanba ita-boot sira hatene katak asuntu Uma Mahon nian ne'e iha lei kontra violénsia doméstika prevee kedas ona, ne'e lidera husi MSSI, entaun oinsá ita bele haree ba kooperasaun sira hotu ho posibilidade sira hotu ne'ebé iha, haree mós ho kestaun saúde, liga ho saúde vítima sira-nian, oinsá vítima sira bele asesu ba iha sentru saúde sira, tanba durante ne'e tratamentu, ho mós i kestaun seluk tan, ha'u konsege mós kria estratéjia ida oinsá atu bele kria kooperasaun di'ak ho Ministériu Justisa, liuliu atu bele fornese sertidaun moris ba iha vítima sira ne'ebé, vítima na'in sira ne'ebé moris iha uma. Enkuantu diretora foun Fokupers, Domingas Alfonso Amaral, sente kontente konfiansa ne'ebé fundadór Fokupers fó ba nia, maibé mós nu'udar responsabilidade todan ida ne'e la'ós buat fasil. No diretora foun ne'e kontente tanba bele hola parte hodi lori Fokupers ba oin no sai di'ak liután. Liuliu oinsá mak Fokupers kontinua fornese nia konsisténsia ida ne'ebé integradu ba feto, no labarik feto ne'ebé sai vítima ba violénsia bazeia ba jéneru. Tanba hetan konfiansa husi fundadór, liuliu fundadór Fokupers nian, sira ne'ebé maka hahú inisia, harii ona, funda ona organizasaun ida-ne'e, sira ho sira-nia ideia brillante, no até agora Fokupers kontinua eziste to'o 27 anos, ne'e la'ós buat ida ke fasil, no ha'u kontente bele hola parte iha ne'e, hodi bele lori Fokupers nia naran ba oin, liuliu ba sai di'ak liután, i liuliu oinsá atu Fokupers kontinua fornese ninian asisténsia ida ne'ebé integradu ba feto no labarik feto vítima violénsia bazeia ba jéneru, tanba ida-ne'e mak fuan husi Fokupers ninia misaun. Hanesan ohin ita-boot sira asiste katak ha'u simu ona dokumentus mahar boot ida. Klaru ke iha ne'ebá iha dokumentus organizasaun nian ne'ebé tinan 5 ba oin ha'u presiza atu kaer hanesan baze legál ida atu bele hala'o ha'u-nia servisu. Fokupers nafatin kontinua ho ninia intervensi sira liuhusi fornese asisténsia integradu ba feto no labarik feto sira. Ne'e hanesan fuan husi programa Fokupers nian, no Fokupers kontinua halo advokasia. Ami la'ós servisu de'it natoon iha fó asisténsia, fó akompañamentu, halo empoderamentu ba feto sobrevivente, maibé ami kontinua ho halo advokasia. Tanba sira mak ami ninia alvu, no ami hatene katak bainhira advokasia la'o no intervensaun husi ema parte interesante sira la la'o, maka FOKPERS labele la'o ba oin. Entaun atu dehan de'it katak advokasia ne'ebé mak FOKPERS halo maka oinsá atu dere ita-nia ukun-na'in sira, mak kaer ukun sira ninia laran, atu aproxima sira, atu oinsá sira bele iha alokasaun orsamentu ida ne'ebé sensivel ba feto ho labarik feto nia nesesidade. Reportajen Senhorinha Pereira, Rosira Nuno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.